Good morning mga ka-reels, mga kabukid. Napunta sa bukid karon kay patuna na punta sa Kabaw. Nasuguan na punta gutro mga kabukid. Sa kalaman tagbukid bisan og natay trabaho mga kabukid. Kay importante gyud na tunaw na to atong Kabaw. Kay karon nga panahon grabe na gyud kainit. Bisan og alas 8 pa ang oras. Grabe na kainit. So bisan kita mga tao no dapat inom gyud pud ta og tubig pirmi tungod sa kainit sa panahon. Kay para dili ta ma heat stroke. So nara tong Kabaw sa luyo no, ato nang giguyod-guyod kay ato na siyang patunaon. Blooming lagi karon nga adlaw mga kabukid. Asya kabukid oh. Guyod-guyod. So, mora to mga kabukid. Daghang salamat sa kanunay nga pagsuporta. Bye-bye. Good morning mga kabukid. Nandito na naman tayo sa bukid upang paliguan na naman yung kalabaw namin. Nalagay ko na siya sa kanyang paliguan. Doon siya sa likuran ko mga kabukid. Ayan siya mga kabukid. Papakita ko sa inyo yung papunta sa kanyang paliguan mga kabukid. So ito na yung daan papunta sa kanyang paliguan mga kabukid. Alas 8 nga pala yan ng umaga. Pero sobrang init na. Kaya kinuha ko na sa bukid yung kalabaw namin. Baka kasi may stroke siya mga kabukid. Napag-utusan kasi ako ng mister ko kaya ayan. Si kabukid naman ang naglagay ng kalabaw sa kanyang paliguan. Maaga ko lang siyang kinuha sa bukid kasi may business pa ako mga kabukid. Yung negosyo kong mga street foods gagawa pa ako. So ayan mga kabukid, andito na tayo sa kanyang paliguan. Ayan, konti na lang yung tubig. Ayan, saan ko ba siya ilalagay? Konti na lang yung tubig. Dito na lang mga kabukid. Ito kaya sa kabila. Ganun pa rin. Kunti na lang din yung tubig.